Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы, ишаԥу еиԥш, еилаҳкаап уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. 23-тәи амузыкатә фестиваль «Хьыбла Герзмааԥҳа» шәаалыԥхьоит абыржәтәи аминуҭқәа рзы иаатит Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы. Аҭыԥ аҿы аус руеит ҳкорреспондентцәа. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара ааԥынтәи асессиа аҵыхәтәантәи аилатәара. Амшхәаԥштә зҵаарақәа ирыцлеит хы-зҵаарак. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идҵала Донецктәи, Лугансктәи жәлар республикақәа рахь агуманитартә еидара 40 тонна аӡырыжәтә шьҭыхуеит. Аҳәынҭқарратә аҭоурыхтә архитектуратә музеи «Ҳәырԥсарра» Аҟәатәи абаа официалла аартра алыршахеит. Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа рхәыҷқәа хәыда-ԥсада ҳтәылаҟны иааны иҟоу ацирк рбартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵоуп. 23-тәи амузыкатә фестиваль «Хьыбла Герзмааԥҳа» шәаалыԥхьоит абыржәтәи аминуҭқәа рзы иаатит Аҟәа. Аоператә шәаҳәаҩы асцена илыцықәгылоит апианинорҳәаҩы Денис Мацуев, атеатр ду асолист Игорь Головатенко, иара убас Антон Гришанин напхгара зиҭоу Москватәи аҳәынҭқарратә академиатә симфониатә оркестр. Ахәылԥаз ааиртит Урыстәылеи Аԥсни жәлар рартист Евгени Князев. Аҭыԥ аҿы аус ауеит ҳҭыхратә гәыԥ. Шьазина, хәылбзиақәа, ирацәоума абыржәтәи аминуҭқәа рзы ауаа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы? Излаздыруа ала, иахьа асценаҿ иқәгылоу ирхьшәашәоу азалқәа даараӡа ирышьцылоит ҳәа сгәы иаанагоит, убри аҟнытә ишԥархыргоу ашоура бахьрыхәаԥшуа? Нарсоу, иҭабуп ажәа ахьсоуҭаз, зыԥсы ҭоу алегенда, амузыка адунеи уагәылазыԥхало узыршанхо, 23-тәи афестиваль «Хьыбла Герзмааԥҳа» шәаалыԥхьоит минуҭқәак рыла абра амшын аԥшаҳәаҿы иаатраны иҟоуп. Еизахьеит хыԥхьаӡара рацәала аклассикатә музыка абзиабаҩцәа. Са сеиԥш шәыма иазыԥшуп асцена аҳкәажә асценахь лцәырҵра. Еизаз зегьы ргәалаҟазаара даараӡа ибзиоуп. Есышықәса «Хьыбла Герзмааԥҳа» афестиваль ахь иаалыԥхьоит адунеи аҿы иреиӷьӡоу амузыкантцәеи иреиӷьӡоу апрограммақәеи. Сынтәа афестиваль аартра Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазкуп. Нарсоу. Иҭабуп, Шьазина. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳкорреспондент Шьазина Ханагәыаԥҳа ишиашоу ицо ефир ала аԥшаҳәаҟынтәи лыҽҳамалдеит. Уа уажәы иалагоит «Хьыбла Герзмааԥҳа шәаалыԥхьоит» захьӡу аконцерт. Лабҿаба иақәымшәаз амшеикәшара аҭыжьымҭақәа рышьҭахь ҳаефир аҿы аконцерт шәахәаԥшыр шәылшоит. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аԥхынразы зегь реиҳа зымҽхак ҭбаау акультуратә хҭыс аламҭалазы ҳҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка Хьыбла Герзмааԥҳа дидикылеит. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит адунеи аҿы еицырдыруа аоператә шәаҳәаҩы лҟазара ахә ҳаракны ҳтәылаҟны ишыршьо. Афестиваль «Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит» Аԥсны амҩаԥгара гәадурала дшазыҟоу. Сынтәа уи Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵра иахьазку еиҳагьы асимволтә ҵак амоуп. Аԥхарра зцыз аиԥылараҟны Хьыбла Герзмааԥҳа лымкаала Бадра Гәынба иҭабуп ҳәа иалҳәеит аҳәынҭқарра иааиԥмырҟьаӡакәа иҟанаҵо адгыларазы. Урыстәылеи Аԥсни жәлар рартист Евгени Князеви Урыстәыла жәлар рартист Денис Мацуеви убасгьы аиԥылара иалахәын. Хибла Ливарсовна, дорогие друзья, гости, позвольте поприветствовать вас. Рад вас встретить, принять вас в день открытия международного фестиваля «Хибла Герзмава», который проходит уже в 23-й раз. Основательница Хибла Герзмава посвятила свой первый концерт, фестиваль своим родителям. Это очень отрадно, что сохраняется память. И этот фестиваль перерос в нечто высокое, то, что любят люди, то, что ждут наши соотечественники и далеко за пределами нашей страны. Хотел бы, конечно, от лица наших соотечественников поблагодарить вас, уважаемая Хибла, за ту уникальную возможность соприкоснуться с величием музыкального искусства и то, что мы имеем возможность встречать именитых гостей в рамках данного фестиваля. Благодарю вас за такую возможность. Конечно же, этот фестиваль тоже особенный. Он приурочен 80-летию великого лидера, основателя нашего современного государства Владислава Григорьевича Ардзинба. Благодарю вас за то, что вы бережёте эту память. И мы, конечно же, будем рады оказывать всяческую поддержку от лица государства. Ещё раз приветствую вас, рад вас видеть. Спасибо вам большое за то, что вы много лет поддерживаете наш фестиваль, который в памяти о моих родителях прекрасно здесь живёт уже 23-й год, и народ Абхазии, а так как этот фестиваль народный, народ Абхазии очень любит этот фестиваль и ждёт, и мне очень лестно и приятно. Спасибо большое, что вы приняли моих высоких друзей, гостей. Это великий выдающийся Евгений Владимирович Князев, который для молодёжи Абхазии очень много делает. И я надеюсь, что у него растёт невероятная, талантливая творческая плеяда абхазских актёров. Великий мой друг, пианист, народный артист России Денис Мацуев, вы прекрасно его знаете, он много лет бывал здесь, очень любит Псырцху и знает историю Абхазии. И мне очень приятно, что у него была возможность, после своего фестиваля в Сириусе он приехал и заехал к нам в Абхазию. Спасибо, нам очень приятно. Я надеюсь, что сегодня открытие у нас будет такое же грандиозное, как и всегда. Посвящаем мы Владиславу Григорьевичу Ардзинба. Для меня он главный абхаз. И мне, конечно, очень приятно сделать вот такую дань сегодня. Спасибо большое. Аиԥылара ашьҭахь еицырдыруа артистцәа ажурналистцәа рԥылеит. Сегодня будет изумительный, уникальный концерт, открытие нашего фестиваля, 23-й сезон. И я очень этим горжусь. Денис Леонидович, спасибо большое за то, что нашли время. И после Сириуса, после Сочи приехали сюда и будете играть на том рояле, который вы когда-то сюда привезли в филармонию и открывали его. Евгений Владимирович, спасибо за то, что у вас сегодня будет очень красивое художественное слово, и вы всегда украшение любого концерта. А на моём юбилее до сих пор люди вспоминают, как вы красиво говорили. Боже мой. Я открывал тот рояль, я его и закрою сегодня. Ну почему? Пусть он дальше живёт. Нет, надо новый рояль обязательно сюда. Мы будем участвовать в том, будем помогать, чтобы здесь появлялись новые инструменты. Ну, мы храму подарили ещё один рояль, да. Я всё знаю. Но СТНВ впереди. Да, вы знаете, я настолько сейчас в таком прекрасном расположении духа, несмотря на то, что проснулся не в очень хорошем состоянии, но вот эта встреча с президентом, это настолько вот тёплая и дружеская. Я никогда не забуду, как он меня встречал, будучи министром культуры, тогда 10 лет назад, по-моему, это было, либо 12, 14 даже. Вот, и я пожелал министру культуры действующему удачи. Вообще, это хорошо, когда люди из культуры занимают такие большие посты. Я хочу сказать, что я очень люблю это место с детства. Я проникнут большой любовью по отношению и к земле, и к людям, которые здесь, потому что, ну, куда бы я ни зашёл, везде у Хиблы родственники, начиная, так сказать, от музея, заканчивая таксистом, заканчивая людей, которые продают билеты в пещеру. Надеемся, что сегодня будет огромный праздник музыки, будет чудо возникновения музыки, будет чудо рождения вот этого музыки, голоса, прекрасного Чёрного моря, голубого неба и музыка, которая даёт возможность оставаться всегда молодым. Амузыкатә фестиваль атрадициақәа ирыцҵо Хьыбла Герзмааԥҳа, Денис Мацуев, Игорь Головатенко, Антон Гришанин Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы еиҭарҳаит асакура ҵлақәа. Аԥхьаҟа афестиваль иаҭаауа асасцәа урҭ ишәҭуа аҵлақәа рышәшьыра иааҵагыло иҟалап ҳәа агәыӷра лымоуп Хьыбла Герзмааԥҳа. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара ааԥынтәи асессиа аҵыхәтәантәи аилатәара. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылан 14 зҵаара. Иара убасгьы адепутатцәа ражәалагалала хы-зҵаарак ацҵан. Урҭ зегьы ирыхәаԥшны ирыдыркылеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Азакәанԥҵаҩцәа рсессиа аилатәара хацыркын Чернобыльтәи атомтә електростанциаҿы иҟалаз аԥсабаратә цәырҵра ахылҿиаарақәа раԥыхразы иалахәыз атәылауаа рсоциалтә хьчаразы Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан аиҭакрақәа ралагалара иазкыз апроект ахәаԥшрала. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент асоциалтә политика, аџьа, агәабзиарахьчара, адемографиа, аибашьра аветеранцәеи аинвалидцәеи русқәа рзы аилакареи азакәан апроект аус аднаулон, иагу иабзоу азгәаҭаны Жәлар Реизара актәи аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы адкыларазы ирыдгалан. Азакәан апроект ахықәкқәа ируакуп Чернобыльтәи атомтә електростанциаҿы иҟалаз аԥсабаратә цәырҵра иахылҿиааз ахҟьаԥҟьақәа раԥыхра иалахәыз ауааԥсыра асоциалтә гылара рыҭара, иҳәеит Жәлар Реизараҿы Аԥсны Ахада еснагьтәи ихаҭарнак Дмитри Шамба адепутатцәа апроект реилыркаауа. Данным проектом закона предлагается увеличение пенсий участникам ликвидации по возрасту. Пенсия увеличивается на 3000 рублей. Также проектом закона предусматривается увеличение пенсии инвалидам, гражданам республики, кто стали инвалидами в результате ликвидации последствий на Чернобыльской АЭС. Первой категории также на 3000 рублей, с 3500 до 6500. Инвалидам второй группы также на 3000, с 2500 рублей в месяц до 5500. И инвалидам третьей группы с 2000 рублей до 5000 рублей. Общее число граждан, получающих пенсии по этим категориям в Республике Абхазия, составляет 34 человека. Общая сумма, которая необходима для, дополнительная сумма, необходимая для финансирования данных изменений в закон, до конца года составит 1 миллион 224 тысячи рублей. В случае поддержки данной инициативы предлагается, что она вступит в силу и перерасчет пенсии будет произведен с 1 августа текущего года. Адепутатцәа ари азакәан апроект адгылара арҭеит, иагьрыдыркылеит аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы. Иара убасгьы адепутатцәа ахәаԥшырц азы ирыдгалан хазы игоу акатегориа иаҵанакуа атәанчаҩцәа ртәанчахәы ашьҭыхразы азакәан апроект. Уи иалнаршоит ф-категориак ирыҵаркуа атәанчаҩцәа аԥара рзышьҭыхра. Убас атәанчахәы ашьҭыхра рныруеит 80-ҩык ауааԥсыра. Атәанчахәы афонд уи ахарџь ахахьы иагоит. Ари азҵаара азакәанԥҵаҩцәа еицҿакны иадгылеит, уи алагьы азакәан апроект аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдкылан. Жәлар Реизара адепутат Дауҭ Хәытаба азакәанԥҵаҩцәа ахәаԥшырц азы ирыдигалеит административтә хараԥсақәа рзы акодекс 43-тәи ахәҭаҷ аиҭакрақәа ралагаларазы азакәан апроект. Адепутат иҳәеит уи аиҭакрақәа асанитартә-епидемиологиатә ҭагылазаашьа ишазырхо, аилагарақәа ҟазҵо ирыдло ахараԥса шьҭыхуп. Макьана актәи аԥхьараҿы иҳадаҳкылар анаҩс уи аус адаулоит, иҳәеит иара. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьа азакәанла ишану ала, иара ахараԥсаратә шәахәтәқәа рыхәмаҷуп. Изныкымкәа-ҩынтәымкәа абра иаҳзаахьеит асанитартә-епидемиологиатә организациақәа иҟоу рхаҭарнакцәа, иҳаҳахьеит хәыҷык нас ишьҭаҳхырц ашәахәтәқәа. Иахьагьы нас, лашан акәзар, шәара шәыбзоурала, шәзакәанԥҵаратә зин ала абри апроект иахьа абра иҳамоуп. Акомитет аҿы ҳазхәыцит, ҳалацәажәеит, насгьы убас ҳгәы иаанагоит, иахьазыҳәан, раԥхьатәи аԥхьара азыҳәан иҳадаҳкыларц. Аиаша шәасҳәап, сара нас сгәы ишаанаго ала, хәыҷык ирацәацәазаргьы ҟалап арҭ ашәахәтәқәа рыхә абра иану, аха раԥхьатәи аԥхьара азыҳәан иҳадаҳкыларц сшәыҳәоит. Уи ашьҭахь иҵегь аус адаҳулоит, ҳалацәажәоит. Адепутатцәа ари апроект актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит, анаҩс ииасын акадртә зҵаарахь. Аԥсны аҳәынҭқар иреиҳаӡоу аӡбарҭа ӡбаҩыс Марат Аҩӡба иалхразы акандидатура рыдгалан адепутатцәа. Маӡалатәи абжьыҭарахь ииасаанӡа иҳәан иара зус здыруа, аԥышәа змоу иакәны дшыҟоу, уи иуанаҳәо шырацәоу. Анаҩс ииасын маӡалатәи абжьыҭарахь. Уи алыҵшәақәа рыла Марат Аҩӡба Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбаҩс далхын. Жәлар реизара ааԥынтәи асессиа аҵыхәтәантәи аилатәараҿы аԥхьараҿы адепутатцәа ахәаԥшырц азы ирыдгалан адгьылқәа еиуеиԥшым акатегориақәа рҟынтәи даҽа категориак ахь ииаганы ауааԥсыра ахархәарахь рыҭараз иазкыз апроектқәа, жә-проект рҟынтәи ирыдкылан ааба. Иҳәатәуп асессиа аилатәараҿы адепутатцәа ишрыдгалаз ақыҭанхамҩа иаҵанакуа адгьылқәа ркатегориа ԥсахны даҽакахьы аиагара фымыз иаанкылазарц азы азакәан апроект аиҭакрақәа ралагалара шаҭаху. Ҳара иаҳҭахуп иахьатәи аамҭазы иҟоу аҭагылазаашьа аҭҵаара, ауааԥсыра ирзоужьыз адгьылқәа рҿы имҩаԥыргаз аусурақәа ргәаҭара, иҳәеит адепутат Демур Гогиа. Шәыдаҳгало, нас, ари схала сакәӡам, уаанӡа исҳәан еиԥш, адепутат Бебиа Дмитри Александрович, убыс аҷкәынцәа иҵегьы ҳҩызцәа абра адепутатцәа ҳгәы иҵхон, иахьа, нас, иаҳҳәоз, адгьылқәа ирацәаны аиагара ҳаҿуп аҟынтәи иазаҳаӡбеит аамҭала абри иаанаҳкыларц, иҭаҳҵаарц иҟоу, ҳахьынӡаҟоу, заҟа ҳамоу, заҟа ҳшахьоу, иаҳшаз, иҟаҳҵаз, алҵшәа иҟоу, изгаз, иршәома иахәҭоу, аргылара мҩаԥысуама, имҩаԥымсуама, азҵаарақәа рацәоуп ажәакала. Насгьы фымыз абри ҳсессиақәа анцо, абарҭ азҵаарақәа ҟалаӡом. Даҽа зҵаарақәоуп иҟало, уанӡа еилҳаргап ҳәа агәаанагара ҳауит, акомитет мҩаԥаҳгеит, адгылара ауит. Хәыҷык инацклаԥшны, ҳара иҳадаҳкылоит, гектарла 15 иаҳҭеит, егьи 10 иаҳҭеит. Мамзаргьы иахьатәи амш аҟынӡагьы даараӡа ирацәаҩуп, нас, азин заҳҭаз аргыларақәа рганахьала. Иабанӡанеихьоу, иҟарҵеи, излагеи, хәыҷык иара акомитет аганахьалагьы аҳәара ҟасҵоит сара, уи шәус шәара ибзиаӡаны ижәдыруеит, аха инеины иахәаԥшны, ҳабанӡанеихьоу, ара ҳанахәаԥшуаз еиуеиԥшым апроект ԥшӡақәа рыман иаауеит, ҳабла хкны иҟаҳҵо шыҟаҳҵо, нас аҵыхәтәаны акагь гылаӡам, акагь ҟаҵаӡам, абна хыҵәаны абас адгьылқәа аанхоит. Анаҩс аҵыхәтәантәи аҩбатәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Аилатәараҿы иқәгылаз азҵаарақәа зегьы ирыхәаԥшын. Уи ахыркәшамҭаз Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба иҳәеит, адепутатцәа цәыббрамзанӡа аԥсшьара ишцо, уи аамҭа иалагӡаны дара ишрымоу аҭагылазаашьа, ралхратә ҭыԥқәа ирҭааны ауааԥсыра рыҿцәажәара, урҭ рзыӡырҩразы. Иҭабуп ҳәа реиҳәеит русеицуразы. Парламент с 4 августа уходит на каникулы до 9 сентября. Хотел бы поблагодарить всех депутатов за это полугодие, за проделанную работу. Хотел бы поблагодарить субъектов законодательной инициативы, президента Республики Абхазии, полпреда президента Дмитрия Михайловича Шамба, руководителя Верховного суда Саиду Рушнину Будба, руководителя Контрольной палаты Каху Заурьевича Пертая, генерального прокурора Адгура Нугзаровича Агрба и, конечно же, наших журналистов за то, что вы вместе с нами делаете эту работу. Спасибо всем депутатам. Желаю продуктивно провести время в летние депутатские каникулы, заняться своими округами, проблемами граждан. Ааԥынтәи асессиа хыркәшан агимн арҳәарала. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идҵала Донецктәи Лугансктәи жәлар республикақәа рахь агуманитартә еидара шьҭыххоит. Уи 40 тонна аӡырыжәтә ауп. Аоперациа ҷыда ахьымҩаԥысуа аидара агара рнапы иануп ҳтәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵа анагӡара аус азыҳәан абри азы адҵа ҳадуп, 40 тонн аӡы, гуманитартә цхыраара Донецки Лугански инагахоит. Ҭелла ҳаимадоуп, аӡы иаҳа иаргәаҟуеит ҳәа аадыруеит, убри азыҳәан ҳаиқәшәоуп, амҩа ҳақәлоуп ԥшӡала. Ус ацхыраара, агәыҳалалтә цхыраара ҳара абри аибашьра иалагеижьҭеи СВО аҿы ҳара шықәсык ахь знык-ҩынтә цхыраара ҟамҵакәа иҟамлаӡац, насгьы уантәи арахь ареабилитациа ҳәа иаагон ахәыҷқәа, насгьы аҭагылазаашьа зынӡа ианыбааԥсыз ақалақь аҿы уа инхоз ауааԥсыра, уи ҳара еснагь Аԥсны аҳәынҭқарра рылаԥш ахуп, амҩа ҳақәлоит, ақалақь Донецк, нас Луганск аҩбатәи амашьына. Аҳәынҭқарратә аҭоурыхтә архитектуратә музеи «Ҳәырԥсарра» Аҟәатәи абаа официалла аартра алыршахеит. Ажәҩан аҵаҟатәи амузеи иаҭааз ауаа рацәаҩхеит. Хаҭала арахь имҩахыҵит Аԥсны анапхгара, ауаажәларра, аҭоурыхҭҵааҩцәа, еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтә зыԥсы зшьо ауаа. Аҟәатәи абааҿы имҩаԥысуаз аремонт усурақәа реиҿкаара алыршахеит аҳәынҭқарра абиуџьет аҟынтә иазоужьыз аԥара иабзоураны. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҟәатәи абаа зеиԥш ыҟам аҭоурыхтә мал аҵаҵәахуп. Аҿыцра збарц зҭаху зегьы рзы абаа ашәқәа рзаанартит. Аҭоурыхтә архитектуратә музеи «Ҳәырԥсарра» Аҟәатәи абаа аартра иалахәын Аԥсны аиҳабыра. Ҭоурыхла анкьа абахҭас иҟаз ахаҳәтә ргылара аҩныҵҟа асасцәа аҭыԥан ирзеиҭаҳәан идырбан зқьышықәсақәа зхыҵуа ахаҳәқәа, ажәытәан иныҟәыргоз рхы иадырхәоз абџьар, аҳәызбақәа, ажәытәтәи аҭоурыхтә хсаалақәа. Большой интерес вызывает. Вот сегодня даже со вчерашнего дня активно начали. Да, во всех информационных средствах, да, информации, везде, на всех площадках. Очень хорошо. Историю все любят, теперь её надо ещё досконально знать, вообще будет хорошо. Аҭоурыхтә факультет адекан Алик Габелиа Аҟәатәи абааш адгьылҵакыраҿы раԥхьатәи аныҟәарақәа рзы имҩаԥигеит Аԥсны анапхгара. Хаҭала абаа аартра иалахәыз асасцәа ирзеиҭеиҳәеит, идирбеит аԥсуа аҳ Кьыльшбеи Чачба анышә дахьамадаз ихагылаз ахаҳә ахәҭақәа ракәзар ҟалоит ҳәа ирыԥхьаӡо аԥҽыхақәа. Фотографии, помнишь? Вот есть фотографии, которые... И вот какие-то детали, которые мы нашли вот именно несколько лет тому назад. Архитектуратә музеи «Ҳәырԥсарра» ажәҩан аҵаҟатәи амузеины аҟаҵара аидеиа изцәырҵит Аҟәатәи абаа аиҳабы Аинар Инал-иԥа. Апроект ду иазԥхьагәанаҭон ари аҭоурых-культуратә ҭынха еиҳа ахылаԥшреи азҿлымҳареи аҭара. Аҟәатәи абааҿы имҩаԥысуаз аремонттә усурақәа реиҿкаара алыршахеит аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи иазоужьыз ахарџьала. Занааҭла иҭоурыхҭҵааҩы, Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Дмитри Маршьан апарламент аҿы иҟаиҵаз ажәалагала иабзоураны аусурақәа хацыркын шықәсқәак раԥхьа. Идея этого проекта, то есть идея была в том основная, чтобы немножко, не сильно поменять концепцию заповедника и сделать из её из узконаправленного археологического объекта, сделать её доступной для посещения, в том числе туристов, то есть сделать из неё культурный центр, научным центром крепость была, есть и будет, а вот сделать её ещё доступной с точки зрения вот культурной ценности, сделать её и позволить в том числе и туристические маршруты поработать, экскурсионные, это позволит нам вывести заповедник из списка дотационных объектов в список самоокупаемых, самообеспечиваемых. Аҟәатәи абаа аҩныҵҟа еиуеиԥшым ашықәсқәа ирыҵанакуа атематикатә зонақәа быжьба алкаауп, иқәҵоуп ахаҳә ҟьаԥс, ашьаҟа ауаа рымҩа алганы иҟаҵоуп, агәамҭаԥсарҭақәа ргылоуп, аҳәырԥсарра алашарала еиқәыршәоуп. Аԥшаарақәа ахьымҩаԥыргало аҭыԥқәа аекспозициақәа рҿы аҭыӡҩыратә ҭӡамцқәа кыдуп. Убасгьы Аҟәатәи абаа рыцқьарақәа ирыхрыжьит. Уажәазы ихыркәшоуп раԥхьатәи аетап. Аԥхьаҟа аҩбатәи аетап аус адулара напракра азгәаҭоуп. Аера ҿыц иалагаанӡа ахәбатәи, афбатәи ашәышықәсқәа ртәы аҭоурых зҳәо артефактқәа, аргыларақәа абра нас еиуеиԥшым аадырԥшхьеит, ирыԥшаахьеит. Ари аҭыԥ хадара амоуп аҭҵаарадырразы, ҳәарада, археологиатә ҭҵаарақәа, аусурақәа мҩаԥысуан анкьагьы, иахьагьы имҩаԥысуеит. Ари ҳаргәырӷьартә иҟоуп. Аҭоурых ду змоу аҭыԥқәа, ҳәарада, ҳа ҳзы аартра аҳәынҭқарратә усуп. Алшара дуқәа ҳамамзаргьы, аха излаҳалшо ала, хәыҷы-хәыҷла ҳара аԥсуа ҳҭоурых, ҳара ҳаԥсҭазаара атәы зҳәо, ҳҭоурых атәы зҳәо, есқьынагьы иааҳарԥшлароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭабуп ҳәа расҳәоит абри аџьабаа дызбаз. 1860-тәи ашықәсқәа раахыс Аҟәатәи абаа аҩныҵҟа археологиатә ԥшаарақәа мҩаԥысуеит. Усҟан ауп ари адгьыл ианабаз раԥхьатәи аҿрақәа. Аҭоурыхтә факультет астудентцәа есышықәса аԥшаарақәа рнапы рылакуп. Иара убасгьы рхықәкы хадақәа иреиуоуп Кьыльшбеи Чачба анышә дахьамадоу аҭыԥ аилкаара. Абра иахьа ижәбоит нас аҭоурых ҳаԥсынра, абри ашыԥсра дуны иаазырԥшуа, даара еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыԥшаахьеит абра. Убри иаанаго убриоуп, Аԥсны баша-маша иҟамлаӡеит. Ари аҭоурых дуӡӡа змоу аҳәынҭқарроуп, даара аус бзиа иаҿуп, ҭоуп идуӡӡан ҳәа расҳәарц сҭахуп, абра уахгьы-ҽынгьы аџьабаа збо, ақалақь ахадара ҳаргьы иҳалшо ала хәыҷы-хәыҷла ҳрыцхраалоит абра аусурақәа ахьцо есымша, азҿлымҳара дуӡӡа аҳҭоит, ҳахәаԥшуеит, ҳааиуеит, ҳрывагылоит. Аҟәатәи абаа иаҭаауаз зегьы ирбашаз рацәан, аҭоурых ззымдыруаз рзы иаҳагьы аинтерес аҵан. Мы из Нижнего Новгорода. Мы у вас второй раз. Были в прошлом году. Ещё была крепость закрыта, а сейчас попали вот на открытие. Древности. Очень много древностей. Осколки, черепицы, вот эта каменная кладка древняя. Мы даже потрогали всё это руками. Очень приятно прикоснуться к такой древности. Так что нам прям очень понравилось, мы довольны. Аринахыс аҭоурыхтә архитектуратә музеи ҳәырԥссарра Аҟәатәи абаа иаднакылалоит аԥшьаҩцәа аҩналарҭа 5 хшәааны. Аҭыԥантәи ауааԥсыра рзыҳәан абаа ашәқәа хәыда-ԥсада иаарҭхоит. Нала Чхинџьериаԥҳа, Алиас Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа рхәыҷқәа хәыда-ԥсада ҳтәылаҟны иааны иҟоу ацирк рбартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵоуп. Уи алыршахеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иҟаиҵаз адҵала. Уи аус хацыркуп иахьа инаркны. Иааидкылан 2200-ҩык ахәыҷқәа рзы абилеҭқәа азырхиоуп. Иахьа арахь ааԥхьара рыман 200-ҩык инареиҳаны Аҟәа ақалақь инхо ахәыҷы рацәа ахьыҟоу аҭаацәарақәа рҟынтәи ахәыҷқәа. По поручению президента Республики Абхазия, вот, к нам обратилась администрация аппарата президента, и мы выделили 2200 билетов на весь месяц, с июля по август распределены они, и Министерство культуры и компания «Росгосцирк» предоставила квоту на все эти билеты для деток. Ацирк еиуеиԥшым ақәыргыламҭақәа ирыхәаԥшыз ахәыҷқәа ргәалаҟазаара даараӡа ибзиан, еихсыӷьрак ҟамҵакәа ахы инаркны иџьашьаны иахәаԥшуан, иубартә иҟан ацәанырра ҵаулақәа шрызцәырнагаз, дара реиҳараҩык раԥхьаӡа акәны арахь имҩахыҵит. Даара акыр ҵуеит исҭахызшьа ацирк арахь ааира. Даараӡа сгәы хыҭ-хыҭқәа сыԥшуеит. Сара исыхьӡуп Ҭырԥҳа Александра. Сара раԥхьаӡа арахь сааит. Даара исгәаԥхеит, иҭабуп сани саби арахь сзаазгаз. Иаҳараӡак ибгәаԥхеи бара? Амшә иныкатаиуаз. Сара раԥхьаӡа акәын ацирк ахь сааит. Аиаша азыҳәан даара исгәаԥхеит. Исҭахын абрахь саарц. Аҭаацәа иҭабуп ахырҳәаауеит ас еиԥш аус ахьырзеиҿыркааз, хәыда-ԥсада рхәыҷқәа рахь имҩахыҵыртә еиԥш аҭагылазаашьа ахьырзаԥырҵаз. Аиаша азыҳәан ахәыҷқәа даараӡа иргәаԥхеит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, алшара ҳазҭаз арахь ҳаартә еиԥш, хәыда-ԥсада иҭабуп ирасҳәоит. Абра ԥшьҩык ахәыҷқәа сымоуп, ацирк ахь ахәыҷқәа сыманы сааит, даараӡа иргәаԥхеит, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәасҳәар сҭахуп, абри аԥшӡара хаара иахьа иаҳзырбаз ахәыҷқәа даараӡа иргәаԥхеит, иахьатәи ахәыҷқәа даара ргәы иаахәеит. Большая, полноценная цирковая программа в двух отделениях. 2:20 по времени она идёт с антрактом. В программе у нас участвуют и медведи бурые, и тигры, поющие тигры. У нас также есть колесо смелости, у нас также есть разные жанры циркового искусства. То есть огромная, большая, полноценная программа российского цирка. Мызкы аҩныҵҟа ацирк анапхгаҩцәа ақәыргыламҭақәа мҩаԥыргалоит аамҭа-аамҭала игәаҭаны, араионқәа зегьы рҟынтәи ахәыҷқәа ирбаразы. Алхас Ԥсардиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, нанҳәак азы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, адыд мацәыс ацны ақәеи акырцх леир алшоит. Уахынла 22, 27, ҽынла 28, 33 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 28 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амш еикәшара». Ҽаџьара ииашәымган, ҳаԥхьа ишьҭоуп аурыс ҭыжьымҭа. Абзиаразы.